Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ен малтисен ретӗнче. Республикӑри промышленность производствин ӗҫ-хӗлне экономика министерствин коллегийӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Тинех тулли ҫемье. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Александра Иванова ача амӑш правине ҫирӗплетрӗ. Шупашкарта иккӗмӗш нумай енлӗ пулӑшу паракан центр уҫӑлчӗ. Паян пӗр сехет каялла Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Китайри Сычуань провинцинчен килнӗ компани ертӳҫисемпе тӗл пулса ҫӗнӗ проекта хута ямалли хутсем ҫине алӑ пусрӗ. Аякри хӑнасем тӗлпулӑва тулли шухӑшсемпе килнӗ. Вӗсем Чӑваш Республикинчи аталану корпораципелен пӗрле Чувашия Сычуань ятлӑ агропарк хута ярасшӑн. Проекта 2014 ҫултан пуҫласа 2019-ччен ҫӗклесе хута яма палӑртнӑ. Кӗҫех Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ тата Шупашкар районӗсен лаптӑкӗсенче ял хуҫалӑх комплексӗ вырнаҫӗ. Чувашия Сычуань агропаркӑн тӗп тӗллевӗ – ӑшӑ панча тата выльӑх-чӗрлӗх комплексӗсене ҫирӗплетсе ял хуҫалӑх туризмне аталантарасси. Светлана Енилина. Республикӑри промышленноҫ производстви ҫичӗ уйӑхра пӗлтӗрхипе танлаштарсан 7% ытла ӳснӗ. Чӑваш Ен ҫак кӑтартусемпе федерацин Атӑлҫи округӗнче виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнать. Ӗҫ тухӑҫлӑхӗ пысӑкланнӑ, шалу укҫи те самай хушӑннӑ. Вӑтамран 20 пин тенкӗпе танлашнӑ. Республикӑри экономика министерствин коллегин ларӑвне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата предприяти ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Республикин экономика министрӗ Владимир Аврелькин палӑртнӑ ҫак тапхӑрта промышленноҫ предприятийӗсем лайӑх аталанса пынине ҫирӗплетрӗ. Ҫавна кура хӑш-пӗр ҫӗрте шалу Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран та пысӑкрах, 30 пин тенкӗ ытла. Уйӑхра вӑл 8% ытла ӳснӗ. Бюджет тытӑмӗнче тӑракансене те уйӑрса хӑвармӗҫ. Ҫавӑн пекех ӗҫпе тивӗҫтерес ыйтӑва та куҫран вӗҫертменнине пӗлтерчӗҫ. Ҫӗнӗ професси алла илес кӑмӑллисем те ҫителӗклӗ укҫа хывма шантарчӗҫ. Чӑваш Ен инвесторсене илӗртес тӗллевпе тӗрлӗ проектсем хатӗрлеме палӑртнӑ. Ют ҫӗршыври санкцисем чӑваш экономикине те витӗм кӳреҫҫӗ иккен. Уйрӑмах электротехника енӗпе ӗҫлекен организацисене. Чӑваш Республикин экономика министрӗ Владимир Аврелькин предприяти ертӳҫисене Азири ҫӗршывсемпе тачӑрах ҫыхӑну тытма сӗнчӗ. Ҫавӑнпа унччен маларах чикӗ леш енчен илсе килнӗ хатӗрсене хамӑр ҫӗршывра, регионта кӑларма пуҫласшӑн. Акӑ ҫар валли газ турбинӑсен агрегачӗсене кӑларакан пысӑк предприяти Чӑваш Енпе кӑсӑкланнӑ. Европӑран килекен ҫӑмӑл промышленноҫ таварӗсене Раҫҫее кӗртменни те республикӑшӑн усӑллӑ пулма кирлӗ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев, Республика. Раҫҫейри строительство тата коммуналлӑ хуҫалӑхӑн министрӗн ҫумӗ Андрей Чибис черетлӗ канашлу ирттерчӗ. Унта вӑл авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫӗнӗ саккун хута кайни ҫинчен пӗлтерчӗ. Малашне управляющи компанисен ӗҫ-хӗлне лицензилемелле иккен. Чӑваш Енри патшалӑх пурӑнмалли ҫурт-йӗр хуҫалӑхӗн инспекцийӗ ҫӗнӗ йӗркесене пурнӑҫлама маларах хатӗрленсе тӑнӑ. Кирлӗ нормативлӑ никӗсе йӗркеленнӗ. Ятарлӑ сайт та уҫӑлнӑ. Унта управляющи компанисене ӗҫлеме ирӗк паракан комисси еплерех йӗркеленни ҫинчен пӗлтерӳсем пур. Комиссие пурӑнмалли тата коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, инспекторсем тата обществӑлла палата ҫыннисем те кӗрӗҫ. 2015 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗччен пӗр управляющи компани те лицензисӗр ӗҫлеймӗ. Канашлура коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗсен тарифӗсем ҫинчен те сӑмах пычӗ. Хӑш-пӗр ҫуртсен хуҫисем хаксене ӳстерсех тӑраҫҫӗ иккен. Унсӑр пуҫне республикӑра таса шыв программи еплерех иртнине тишкерчӗҫ. Вӑл вӑхӑтлӑ пурнӑҫланса пырать. Раҫҫейри строительство тата коммуналлӑ хуҫалӑхӑн министрӗн ҫумӗ Андрей Чибис Чӑваш Ен патне асӑрхаттару ҫуккине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Елена Гальперина, Андрей Шоклев. 2006 ҫулта Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан пӗр хӗрарӑм ачасӑр тӑрса юлать. Телейлӗ ачалӑхшӑн тӑрӑшакан саккун пач ӑна хирӗҫ тӑрать. Кӑҫал вара вӑл хӑйӗн пепкине каялла тавӑрса ача амӑш правине ҫирӗплетрӗ. Ҫак 34-ри хӗрарӑм халӗ те хӑйӗн телейне шанмасть. Вӑл хӑйӗн икӗ ылтӑнӗпе пӗрле ҫума-ҫумӑн ларать. Чи кӗҫӗнни Валерия пӗр ҫулта, Максим вара кӗҫех 11 ҫул тултарать. Аслӑ ывӑлӗ тӑван килне кӑҫал утӑ уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫеҫ таврӑннӑ. Унччен ӑна урӑх ҫемье усрава илнӗ. Унччен маларах ача ҫуртӗнче те пулнӑ. Александра Владимировна хӑйӗн ҫамрӑк вӑхӑтӗнче пулса иртнӗ пӑтӑрмахсемшӗн паянхи кун та питӗ кулянать. Сакӑр ҫул каялла шӑп та лӑп Максим хӑйӗн йӑмӑкӗ пек пӗчӗк чухне ҫамрӑк анне Александр япӑх ҫынсемпе ҫыхланса кайнӑ. Тӗплӗн мӗн пулса иртнине аса илесси килмест хӗрарӑмӑн. Ҫапах ун чухне унӑн ывӑлне ачасен ирӗкне хӳтӗлекенсем илсе тухса кайнӑ. Вӑхӑт иртнӗ, анчах Александра Иванова хӑйӗн ывӑлӗ пирки пӗртте шухӑшлама пӑрахман. Ҫӗнӗ сывлӑш ҫавӑрса илсессӗн вӑл Максима калле тавӑрма шутланӑ. Малтан саккунпа килӗшӳллӗн хӗрарӑма ывӑлпа тӗл пулма ирӗк параҫҫӗ. Унтан ача амӑш ирӗкне ҫӗнӗрен ҫирӗплетме те хирӗҫ тӑман. Пӗлтӗр ҫу уйӑхӗнче Александра Владимировна ятарлӑ хутсене пуҫтарма пуҫланӑ. Ҫав вӑхӑтра Максим Етӗрне районӗнче урӑх ҫемьере шар курса пурӑннӑ. Ман ҫине пӗр чарӑнми кӑшкӑратчӗҫ, алӑ та ҫӗклетчӗҫ. Мана унта пурӑнма килӗшместчӗ. Яланах тӑван анне патне килес килетчӗ, тет арҫын ача. Ҫавӑнпа та Александра кӗске вӑхӑт хушшинче ывӑлне киле илсе килесшӗн тар юхтарса тӑрӑшнӑ. Пӗр ҫултан тин ҫемье телей курнӑ. Чӑваш Республикинчи суд приставӗн ӗҫченӗсем ҫак ӗҫе тӗплӗн тишкерсе саккунпа килӗшӳллӗн пурнӑҫласа пынӑ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алякимова, Татьяна Трофимова, Сергей Рябчиков. Ҫурла уйӑхӗн 26-мӗшӗнче ҫӗнӗ проект тӑрӑх Иван Яковлев проспектӗнчи Пичет ҫурчӗ чарӑнура ҫуран каҫмалли каҫӑна картапа хупса хунӑ. Халӗ вӑл тӗп ҫул пулса тӑчӗ. Паллах, ку ҫынсен умне пысӑк йывӑрлӑх кӑларса тӑратать пулин те проект саккун тӑрӑх пӗтӗм йӗркене пӑхӑнать. Каҫӑна хупнин сӑлтавӗ те пур-мӗн, халӑхрана хӑрушӑ вырӑн теҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа кунта тӑватӑ ҫул-йӗр инкекӗ пулнӑ. Иван Яковлев проспектӗнче кашни кунах пӑкӑсем пулни ҫынсен умне пысӑк чӑрмав кӑларса тӑратать. Малашне вара кунта лӑпкӑрах пулмалла. Ҫул-йӗр юсав ӗҫӗсем кӑҫал юпа уйӑхӗнче вӗҫленмелле. Тӗплӗ юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчен пуҫласа вокзал таран пӗр светофор ҫеҫ юлӗ. Ленин комсомолӗпе хӗресленекен урамра. Мир проспектӗнче пурӑнакансем, паллах, ҫӗнӗлӗхпе кӑмӑлсӑр. Халӗ вӗсен ҫулӑн тепӗр енне каҫас пулсан Пичет ҫуртӗнчен пуҫласа МТВ центрне ҫитмелле е чукун ҫул вокзалӗнчи ҫулпа утма тивет. Чӑвашавтодор организацийӗн тӗп инженерӗ Николай Арденков каланӑ тӑрӑх, ҫуран каҫмалли каҫӑна проект тӑрӑх хупса хунӑ, документсене тӗрӗсленӗ. Документра каланӑ тӑрӑх, чарӑну патӗнчен пуҫласа ҫуран каҫмалли каҫӑ хушши 450 метр пулма пултарать. Кунта вара йӗркене пӗрре те пӑсманни паллӑ пулчӗ. Шупашкарти 47-мӗш шкулта ҫулсерен Ырӑ чӗре пуҫару иртет. Вӗрентекенсем, шкул ачисен, ашшӗ-амӑшсем йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынсене вӑй ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Украинӑран тарса килнисене апат-ҫимӗҫпе, тумтирпе, канцеляри таварӗсем парса пулӑшу кӳчӗҫ. Шкул ачисем ҫак ырӑ пуҫарӑва пурте хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Инкеке лекнисене пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшатпӑр теҫҫӗ вӗсем. Пӗрисем кӗрпе-макарон илсе килнӗ, теприсем ручка-тетрадь. Пурте пӗрле кар тӑрса вӗсем ҫак курупкасене тултарнӑ та ӗнтӗ. Пирӗн питӗ пулӑшас килет ҫынсене. Вӗсем, вӗсем килнӗ Украинӑран. Унта пур крупасем, кӗрпесем, ҫырмалли япаласем, бытовая химия унта пур тата. Пирӗн питӗ пулӑшас килет вӗсене. Вӗрентекенсем вара ҫамрӑк ӑрӑва инкеке ҫурмалла пайлама вӗрентеҫҫӗ. Пирӗншӗн украинецсем ют мар, вӗсем халӗ пирӗн пӗр ҫемьери пекех теҫҫӗ. Ҫулсерен пирӗн шкулта ачасем тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем пулӑшнипе хӑйсен ырӑ, уҫӑ кӑмӑллӑ чӗрисемпе йывӑр пурнӑҫа лекекен ҫынсене пулӑшаҫҫӗ. 13 ҫул аллуна пар ытаканнине эпӗ мар пулсассӑн кам-ши акцинче хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал ҫуллахи вӑхӑтра пирӗн шкул Украина ҫӗршывӗнчен куҫса килекен ҫынсем валли пулӑшу пуҫтарчӗҫ. Тӗслӗхрен, вӑл ача-пӑчасен шкула каймалли япаласем, кӗнекесем, тин ҫуралнӑ ачасем валли апат-ҫимӗҫ тата илемлӗ теттесем, ҫӑвӑнмаллисем, тасалмаллисем, кӗрпесемпеле ҫӑнӑхсем, песук, тӑвар тата тӑхӑнмалли япаласем. Украинӑран килнисем каланӑ тӑрӑх, вӗсене апат-ҫимӗҫ ҫителӗклӗ кӳрсе параҫҫӗ. Анчах та вӗри апат пӗҫерме кастрюльсем ҫитмеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кӗркунне ҫывхарнӑ май ачасене 38-39-мӗш размерлӑ пушмаксем кирлӗ. Шупашкарта патшалӑх тата муниципалитет ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен нумай енлӗ пулӑшу паракан тепӗр центр ӗҫлесе кайрӗ. Вӑл Энтузиастсен урамӗнче Салют культура ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Вӗр ҫӗнӗ нумай енлӗ пулӑшу паракан центр Кӑнтӑр Хӗвелтухӑҫ районне илемлетрӗ. Шупашкарта пурӑнакан 2000 ытла ҫын пулӑшу илме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Пӗтӗмӗшле 170 енӗпе ҫӑмӑллӑх кӳме пултараҫҫӗ кунта. Уйрӑмах пурӑнмалли пурлӑха куҫармалли документсем хатӗрлеме, паспорт е ачасем валли пособи илес ыйтупа пулӑшаҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Мускав районӗ кӑна мар, Ленин районӗнче пурӑнакансем те, Калинин районӗнче пурӑнакансем те пирӗн пата пулӑшу ыйтма килеҫҫӗ. Ҫӗнӗ офисра 19 чӳречере специалистсемпе тӗл пулса калаҫма пулать. Ленинград урамӗнче вырнаҫнинче 29. Ҫапах та Шупашкарта ҫур миллион ытла ҫын пурӑннӑран ку пулӑшу ҫителӗксӗртерех. Тепӗр ҫул ӗнтӗ Кӑнтӑр тата Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗсенче ҫавнашкал центрсем тата уҫӑлмалла. Регина Кубайкина, Екатерина Абрамова, Александр Петров, Республика. Паян православи тӗнне ӗненекенсем мӑйӑр сӑпасне паллӑ тӑваҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш сӑпасӑн ячӗ нумай. Пӗрисем ӑна ҫӑкӑр, теприсем мӑйӑр сӑпасӗ теҫҫӗ. Ҫӗнӗ тырӑран авӑртнӑ ҫӑнӑхран ҫӑкӑр пӗҫереҫҫӗ. Мӑйӑр пулса ҫитнӗ. Паянтан вӑрман мӑйӑрне пуҫтарма пуҫлаҫҫӗ. Йӑла-йӗрке тӑрӑх, пурте пӗрле мӑйӑр пуҫтарма кайиччен вӑрмана пӗрремӗш ялти хисеплӗ хӗрарӑма ӑсатнӑ. Вӑл ҫӗнӗ мӑйӑр тухӑҫне чи малтан пуҫтаракан пулнӑ. Каярах ялӗпех пуҫтарӑнса вӑрмана кайнӑ. Пысӑк кавир сарса пуҫтарнӑ мӑйӑрпа сайланса уяв тунӑ. Виҫҫӗмӗш сӑпаспа ҫыхӑннӑ сӑнанисем нумай. Йӗкӗрлӗ мӑйӑр тупсан ӑна енчӗке хумалла пулнӑ. Вӑл ҫулталӑк тӑрӑшшӗпех укҫа-тенкӗрен татӑк тӑрасран упранӑ. Ҫамрӑк хӗрсем ҫулталӑклӑха шӑпа янӑ. Пӗрремӗш татса ҫинӗ мӑйӑр тути ҫитес ҫул мӗн кӗтнине кӑтартса панӑ. Енчен те мӑйӑр шултра та тутлӑ пулсан мӑшӑр тупасса, йӳҫҫи юратакан ҫын улталасса, пиҫсе ҫитменни хыпара, ҫӗрӗкки нушана. Пирӗн асатте-асаннесем виҫҫӗмӗш сӑпасра шӗшкӗ тураттисем асамлӑ вӑйпа тулать тенӗ. Ӑна пуҫтарса унӑн шӗвекӗпе сипленнӗ. Усалран хӳтӗлекен тӗрлӗ паллӑсем хатӗрленӗ. Турата татиччен чи малтан шӗшкӗрен каҫару ыйтмалла пулнӑ. Кайран ҫеҫ унран милӗк тума юранӑ. Халӑх сӑнанӑ тӑрӑх, енчен те ҫак кун тӗлне тӑрнасем вӗҫсе каймасан пукравра сивӗтет. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.